Gali, ¿qué hay? ¿Qué hay? Es un parque de diversiones. ¡Ay, es muy lindo! Tenemos un montón de números maravillosos y divertidos que no van a poder olvidar nunca. Hola, Stella. ¿Vos dijiste que había cosas divertidas para ver acá? Hola, queridos amigos. Llegaron al lugar justo, siempre y cuando ustedes quieran divertirse. Porque ya saben, esto es un parque de diversiones. Y en los parques de diversiones, si no venís a divertirte, es medio raro. ¿Y qué es lo más divertido, Stella? No. Acá no hay lo más divertido. Acá todo es divertido. Para recorrer el parque tienen que seguir las flechas de color rojo. Nunca las azules. ¿Está claro? Sí, entonces seguimos las flechas de color azul. Ay, no, querido, no. Las rojas. Las rojas. Eso, quería decir las rojas. Gracias, Stella. ¡Que se diviertan! Por ahí! Ay, no, Gali, la flecha roja. Espérenme. ¡Estatua! Son estatuas. Se dice estatuas. Sí, estatuas. ¡Te diré estatua! Esto tiene cara de contenta. Uy, Rafa tiene cara triste. Es como es tristeza. Arturo tiene cara de ¡Es alegría! enamorado. ¡Es alegría! ¿Y a Verne qué le pasa? Tiene cara de enojado. Ella le da furia. ¿Qué está haciendo, Stella? Un globo. Parecido. A ver... Una estrella inflada. Ya sé, una burbuja. ¡Burbuja! Sí, una burbuja estrella. ¡Bien! Es por acá, ¿no, Gali? Sí, claro, Uli. Es por ahí. Vamos. ¿Y este lugar? ¡Qué raro! ¿Dónde estamos? En mi cueva. Por acá no hay nada. ¿Qué será lo divertido? Ay, ya sé que es lo divertido. Yo no veo nada. Darte vuelta y vas a ver. ¿Y ustedes qué hacen acá? Sí, a ustedes les pregunto. ¿Y ahora qué hacemos? Vamos por allá, que hay otra flecha roja. ¡Qué flaco que estás, Gali! Uy, qué raro que nos vemos así. ¡Espejo! ¡Tu espejo, Uli!